Molweni, igama lami nginguzana uZoqwebane ku-Facebook lifumaneka njengo Z Qwebane. Ndililungu le-group yazasembizana ekuyi-group enza umahluko ebantwini. Silapha eMzomtsha ekuyindawo egcina abantu abakhubazekileyo abasebancinci abangazi ukuzenzela. Sizokwenza umahluko. Ukufika kwam apha ndibe nokuthinteka emoyeni xa ndibona imeko abantu abaphila phantsi kwayo. Kungoko ndiziva nebhongo lokuba ngomnye wabantu abeze apha abazoncedisa abantwana nabantu abahlala. Kunzima kakhulu bahlali xa ndibona imeko abasebenza phantsi kwayo endirhalela ukuba singasonke singanento esiyenzayo. Ndinebhongo ngokuba lilungu lale group. Igroup inene endithe ndadibana nayo nabantu abasimanga ebendingabazi engabafowethu namhlanje. Kundenza oko ndibe nebhongo ndizimisele ukwenza nangakumbi. Ndiyacela ke bahlali njengoko ndithe ndabe ndilonyweba yoba ndivele ndibe nethuba loba ndithethe. Ndicela wonke umntu ebomini bakhe njenge-legacy kaTata uMadiba sibe nento esiyenzayo siyenzele abanye abantu abangakwazi ukuzenzela nto. Kuba ngenene imeko elapha uhlobo lwesimanga abamama balapha nalo bhuti wabo bandithinte ngenye indlela ukuthatha ixesha labo bazinike ithuba lokuzosebenza apha engajonganga nzuzo, kuba abantu esinabo ngoku ixesha elininzi bajonga ukuba bazofumana ntoni. So ndiyacela umntu wonke othe wakwe unethuba lokufumana le video asijoyine kwigroup ebizwa ngezasembizana ukuze siqhubeke neliphulo leminyaka ngeminyaka ngomhla ka-23 kuDisemba apho sithi sibe nento esiyenzayo ebantwini. Loo nto incinci oko nje isuka entliziyweni yenza okuninzi emntwini, isindisa omnye umuntu ongenamandla ukuzenzela. Ndiyabulela.